Voilà. Bonjour à tout le monde. Et encore une fois, c'est une opportunité, une grâce de Dieu, et d'être au rendez-vous afin ki nou kapav partaz la parole de Dieu ce matin. Et merci de tous ceux ki pe swiv mwa. Merci Seigneur. Mo krwar nou pas enn bon moman ansam. E les dabor nou rann gras a Dieu ansam. Merci Jésus. Voilà, Seigneur, c'est dans le nom de Jésus-Christ ce matin, mo anvi dir twa mersi. Lokazion, loportinite to donn mwa, Seigneur, pou partaz to parol atraver de ce moyen. Sertennman, Seigneur notre Dieu, to konn tout soz dan lavi, e to konn leker de sak kikenn ki zisteman pe regard ce live ce matin. E set parol, Seigneur notre Dieu, ki mo pou partaze par to lagras, Seigneur, li pou fer enn lefe dan nou leker, Seigneur notre Dieu. C'est le but. Merci Seigneur. Afin ki zisteman, notre Dieu, to pou et glorifie an tou lokazion e dan tou sirkonstans, Seigneur. Merci notre Dieu. Amen. E voilà. Ce matin, mo'nn swazir enn size ki, mo kapav dir, li mwins dan laktialite. Mo ti pe fer enn ti review ar momem, dan 52 semenn ki ena dan enn an, e konbien fwa ki nou abord sa size la dan legliz? Mo krwar se tre rarman. Momem, mo onet ladan, mo tre rarman. E pourtan, se enn size bien, bien inportan. Mo pe koz levanzelizasion. Aport la parole de Dieu à d'autres personnes ki napa konn la parole de Dieu. Dan legliz, ofet, mo avoue ki mo osi, mo koupab de sela. Mo aport plizier, plizier, plizier ot mesaz. Nou anons boukou formil, nou ansegn boukou formil. Me bien tigit letan nou koz sa zistwar ki nou bizin aport la parole de Dieu aux autres. Dayer, bann dernie parol de Zezi Kris dan Levanzil de Matie, ki mo pa pe lir la, mo pou lir lot zafer asterla, e li dir nou koumsa, "Allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création." E mo pa kone konbien parmi nou pou panse ki se enn komannman ki li donn nou. E dezobeir sa komannman la, li est égal à la dezobeisans kouma ki tou lezot komannman. Mo pa kone si nou fer li vinn enn komannman, oubien nou konpran li kouma enn komannman, kan li dir, "Allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création." E nou met sa enn tipe de kote, nou dir, "Bon, be," nou fer li, mo krwar, akoz petet nou pa trouv enn sikse ki nou abandonn li. Me se matin, mo ti a kontan remet sa sir pie e regard sa avek enn pli gran serye. E mo krwar nou pou parfetman dakor avek mwa. Letan ki nou pe viv la zordi, se enn mesaz ki bizin fer, se pres Levanzil. E mo pa dir ki nou pa bizin pres labenediksion, nou pa bizin pres lafwa, tou sa. Non, nou bizin. Me sa, levanzelizasion la, li tre inportan. Alor, mo pou lir parabol de talan. Parabol de talan, setadir Matie sapit 25, le verse 14. Nou pou parkour sa ti lektir la, li enn tipe long. Me anyway, nou pou esey parkour li, esey konpran sertenn gran verite ladan. Alor, vwala, mo koumans la lektir. Le verse 14 de Matthieu 25, li dir, "Il en sera comme d'un homme qui part pour un voyage, appela ses serviteurs et leur remit ses biens. Il en donna cinq talents à l'un, deux à l'autre, et un au troisième." Li dir bien, à chacun selon sa capacité. Pena partizan ladan. Et il partit. Aussitôt celui qui en avait reçu les cinq talents s'en alla et les fit valoir, et il en gagna cinq autres talents. De même, celui qui avait reçu les deux talents en gagna deux autres. Celui qui n'en avait reçu qu'un talent alla faire un creux dans la terre et cacha l'argent de son maître. Longtemps après, le maître de ses serviteurs revint et leur fit rendre compte. Voilà, c'est ça la question. Fer zot rann kont. Celui qui avait reçu les cinq talents s'approcha, pardon, en apportant cinq autres talents. Et il dit, Seigneur, tu m'as remis cinq talents, voici j'en ai gagné cinq autres. Son maître lui dit, C'est bien, bon et fidèle serviteur, tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. Celui qui avait reçu les deux talents s'approcha aussi e li di, "Seigneur, tu m'as remis deux talents, voici j'en ai gagné deux autres." Son maître lui dit, "C'est bien, bon et fidèle serviteur, tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître." Celui qui n'avait reçu qu'un talent s'approcha ensuite et il dit, "Seigneur, je savais que tu es un homme dur, qui moissonne où tu n'as pas semé, qui amasse où tu n'as pas vanné. J'ai eu peur. Je suis allé cacher ton talent dans la terre. Voici, prends ce qui est à toi." Son maître lui répondit, "Serviteur méchant et paresseux, tu savais que je moissonne, pardon, où je n'ai pas semé, et que j'amasse où je n'ai pas vanné. Il te fallait donc remettre mon argent au banquier. Et à mon retour, j'aurais retiré ce qui est à moi avec un intérêt. Ôtez-lui donc les talents, le talent, pardon, et donnez-le à celui qui a les 10 talents. Quand on donnera à celui qui a, et il sera dans l'abondance, mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. Et le serviteur inutile", plizier karakter, plizier adjektif, ena sa kikenn la, méchant, paresseux, inutile. "Jette-le dans les ténèbres du dehors, ah là là, où il y aura des pleurs et des grincements des dents." Mersi Zezi. Premie remark mo ti a kontan fer nou remarke se matin, se ki tou gift de Dieu, tou talan de Dieu, tou talan de Dieu, hein, tou gift ki Bondie kapav donn nou, li size a ogmante, a increase, kouma nou dir. Sink la, fer li vinn 10, de la, fer li vinn kat, me enn la, ena kasiet li. Mo frer, mo ser, nou tou gagn bann talan de Dieu. Diferan talan, hein, diferan talan, diferan minister, kouma nou dir sa, servi lemem Dieu, dira Paul. Me ena enn travay ki bizin fer deryer la. Parski li sipoze increase, li sipoze ogmante. Mintnan, mersi Zezi. Ne pas le faire, ne pas le faire sa, friktifie sa talan la. E petet nou pa'nn realiz konsekans de sa kikenn ki inn kasiet li la. Il me semble ki an anfer. Wi, si zot lir bien, kouma nou fek lir, kondanasion ki li gagne, se an anfer. La, se grav. La, se grav. E repros ki fer li, se parese e mesan. Bon, mo pa tro kone si pa akoz pares ki li al dan lanfer, me plito akoz le kote mesan, mo panse. Mo panse, hein. Touzour mo revelasion, mo lopinion. Mo panse akoz le kote mesan. Se kwa le mesan ladan la? Se ki li negliz seki li gagne. Li downgrade, li pa donn valer a sa. Li disregard, kouma Angle dir, li met sa de kote. Li fer li de okenn inportans. Vwala, se sa lide. Fer li de okenn inportans. Pandan se 50 dernie zane ki laparol de Die a Moris, inpe plis mem ki 50 an, si sak krwayan ti vremem donn valer a sa kote evanzelizasion la, mo demann mwa kot li ti pou ete zordi. Mo demann mwa. Bon. Le gift de Dieu, le cadeau de Dieu, le talent de Dieu, once ou met li de kote, li apel sa mesan. Li apel sa mesan. Mersi Zezi. Mintnan, set om ki resevwar enn sel talan, li'nn pran li, li. Se sa ki bizar ladan. Li'nn pran talan la. Li'nn aksepte, li ti kapav dir o depar, "Me mo pa bizin talan la, mo pa inportan." Non, non, me li'nn pran li. Me li pa'nn fer konn so lintansion, hein. De le depar, li ti panse pou kasiet li. De le depar, li panse pou pa servi li. Li pa pou travay li, li. Li pran li kouma tou dimoun inn pran li. Tou dimoun inn trouve, wi, li pran li. Me li ena lintansion pa servi li, li. Mintnan, get ki li dir. So repons, se li dir, "Mo kone ki twa, Segner, to ayir bann dimoun ki careless." Mo pe pran lot tradiksion la. Mo kone to enn dimoun dir, to enn dimoun ki zisteman pa kontan le kote careless, pa pran swin. ki to demann the best. Ki to demann li best, the best. E li dir, to pa fer allowance a erer. Nou pran sa dan version Message. To pa fer kado, to pa fer erer, to pa fer allowance lor erer. Mo'nn per. Pensant de ces choses, hein, enn dimoun ki pa toler careless, et cetera. Mo'nn per, atansion, mo disappoint twa. Atansion, atansion, mo desevwar twa. Mo'nn per. Atansion, mo desevwar twa. Se sa so problem. Me seki mo anvi soulign for e an tou kouler, kouma mo dir sa, se sa zistwar so kondanasion la. Ki so erer? Li pa'nn konn Zezi? Non, li konn Zezi. Eski li ti dan leminister? Si, li dan leminister, li gagn talan. Me lakondanasion ki fer mwa reflesi boukou lor la. Zet li deor, kot ena grinsman de dan, et cetera. Se grav. Zis ki so tor, so tor, se li pa'nn friktifie talan la. Se sa ki petet nou pa'nn realize. Li tre, tre inportan, se matin, nou pran konsians de zisteman, pou port Levanzil lezot. Bon. Kan nou koz minister, ena enn kantite minister, bon, sa li kler. Me se matin, mo pou pran presizeman enn minister an partikilie, ki tou kretien, tou krwayan, aware, li kone li ena sa. 2 Korintien 5, 18, mo pa pou lir, li dir koumsa, le ministère de la réconciliation. Setadir, nou la pou rekonsilie bann dimoun avek Die. Enn minister larekonsiliasion. Ou, enpe pli ba, li apel sa lanbasader de Zezi, ki enn lot fonksion extraordiner ankor. Reprezant Zezi Kris lor set ter. Me mo pe koz sa minister de rekonsiliasion la. Mintnan, et enn kandida de kondanasion, vinn enn kandida de kondanasion, nou finn toultan dir, bon, be, se kikenn ki pa aksepte Kris. Nou'nn aret ke la. Nou'nn aret ke la. Me se pa vre, hein? Se pa vre. Mo donn de trwa lexanp de sa rezilta de kondanasion la, hein? Rezilta de kondanasion. Matie 7 fer nou enn tablo de seki profetize, seki fer bann mirak. At the end, parski zot bann zouvrie inikite, zot kondane. Donk, lakondanasion vremem, se pa li atase a mo aksepte Zezi ou pa. Li pa link zis ek sa la. Matie 7 fer mwa konpran, non. Bann inn fer bann travay, inn profetize, inn sas bann demon, kouma zot dir, me still zot et kondane. Parski apel zot bann zouvrie inikite. Mersi Zezi. Pol pou dir sa dan enn lot fason, hein, zoli terib. Li dir koumsa, galoup pou gagne, pa galoup pou perdi. Me li pe koz kisannla la, li pe koz kikenn ki dan the race, dan lekours la la. Galoup pou gagne, pa galoup pou perdi. Donk, lakondanasion, li pa atase a dimoun ki aksepte Zezi oubien pa. Selman, selman. Ena plizier fakter. Bon, fek gete la. Matie 25. Sa misie la perdi, li zete deor, et cetera, grinsman de dan, et cetera, et cetera. Pou ki fer? Sinpleman, seki so tor, li pa'nn friktifie talan la. Donk, ena zafer serye, mo frer, mo ser. Mo krwar kan Labib dir koumsa, pa pran lagras de Die an vin. Pa pran lagras de Die an vin. Se enn gras sa, det krwayan, det kretien, de konn laparol de Die. Boukou bann saz pa konn sa zordi. Mwa, enn koup dimoun bien sinp zordi, nou konn laparol de Die, se enn gras. Anplis de set gras de konn Lesegner, nou ena set gras d'avoir les talents. Die donn nou les talents. Zot trouve? E li explike ladan, keski blok li, keski li gagn per. Trouve? Li fer enn lalis de so per. Li dir, Bondie pa pou aprouv dimoun ki fer sa carelessly. Right? Li dir, Die, li rod the best. E li, Die, li pa fer kado a lerer. An dot mo, seki inn arive, mo ena linpresion ki li'nn dout limem. Li'nn dout de so kapasite pou fer friktifie talan la. Li'nn dout de so kapasite. Zot kone, frer e ser, Anplis ki taler la mo pe dir, ale prese labonn nouvel, se enn komannman. Bypass sa komannman la, li egal bypass kouma tou lezot komannman. Li kondanab parey. Nou trouve li kondanab parey. At the end of the day, le krwayan, eski li realiz sa? Eski li realiz sa? E Zezi Kris pou dir enn zafer ase interesan ankor, inpe pli grav oubien pli for. Right? Li pou dir koumsa, "Kouma Leper inn anvway mwa, mo'nn anvway zot." Nou bann anvwaye, hein? Ki nou pou fer ek enn anvwaye ki nou dir li, to kone, al laboutik, al aste tel zafer, mo anvoy twa laboutik, aste tel zafer, enn zanfan, par exanp, e li pe kasiet dan garaz. Tchouf! So, de ou dir li, be ki to pe fer la? Mo'nn anvoy twa laboutik pou al aste kelke soz. To kasiet dan garaz. Nou pe fer inpe sa la. Kouma Leper inn anvway mwa, mo'nn anvway zot, dir Zezi. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Mersi Segner. To kone, ena enn verse ki tre interesan. Labib dir nou, les 70 revient avec joie. Tann mwa bien. Kan zot retourne ek zwa la? Kan Zezi Kris inn anvway zot, kouma nou dir, pou travay dan karo, travay dan karo, zot retourne ek zwa. Pandan mo karyer de paster, pandan enn long, long bout letan, mo tann boukou dimoun plegn sela. Frer, mo pena lazwa. Mo pa trouv lazwa. Nou finn eseye, anfin, mo inplike ladan, mo osi, mo koupab ladan. Mo donn boukou formil. Nou donn boukou formil. Mo dir li koumsa. Nou donn boukou formil kouma trouv lazwa. Me tiens, regard sa. Labib dir nou, kan bann la travay dan karo, bann 70 la, inn al pres levanzil, kouma nou dir, zot retourne avek zwa. Regarde le path où se trouve la joie. Regarde le chemin où se trouve la joie. E nou, nou pe donn santenn de formil. Dimoun la, apre 10 an, apre 15 an, apre boukou letan de konversion, de regilarite dan legliz, fidel a legliz, et cetera. Fer tou seki bizin fer fidelman, still n'est pas dans la joie. Wi, still n'est pas dans la joie. E il est à la recherche de la joie kouma enn trezor kase. Me mo frer, mo ser, regarde le path de la joie. Apporte cette bonne nouvelle. Apporte cette bonne nouvelle. Mo pa pou fer enn blabla de momem, mo ena lexperyans la. Se enn zistwar mo abitie fer. Me ou pa imazinn sa lazwa ki ena lorske kikenn mo resi aport li laparol de Die. Dan boukou sirkonstans, hein. Regarde la joie. Mersi Zezi. Mo montre enn lot kiksoz ki tre interesan, hein, tre interesan. Zordi, nou koz laprosperite. Mo pa kont laprosperite, hein. Ena enn fason tre striktire, bizin koz laprosperite. Li vre, Bondie beni mwa, Bondie beni mwa. E pa bann bien materyel. Mo pena nanye a dir la, se Die ki'nn fer sa. Right. Mintnan, mo krwar nou'nn devie enn tipe. Nou, mwa, mo inplike ladan. Mo koupab ladan, mwa osi, petet. Se ki nou'nn fer bann krwayan fokis lor zot mem. To lasante, to prosperite, to well-being. Nou donn formil, nou fer bann letid lor la. E nou matrak lepep avek sa. Right, kouma to reisi. Nou defokaliz lepep lor sa kote the world, a get the world. Non, get noumem, get nou lasante. Zordi, mo konn bann kretien ki tre lontan kretien, still pe fokis lor limem. Pa ankor et geri, pa ankor sesi, pa ankor sela. Me si pa ankor geri, pa ankor limem libere, me kouma li pou al get lemond? Se sa le problem, ou trouve? Nou donn, kouma lefrer ti pe dir lafwa dernier, zordi, si to pa prospere finansierman, to dir sa a to lider, li pou dir koumsa, eski to done, eski to donn to ladim, to lofrann? Wi, se pa move, se vre. Me donn ladim, lofrann, li pa enn sel issue ki atas a mo prosperite. Non, li pa enn sel issue. Non, li pa enn sel issue ditou. Alor, kouma kikenn dir mwa to ena enn problem de finans, mo pou dir li, vwala, ki to donn to ladim, to lofrann. Koumsi dir enn sel issue. Non, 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 mo montre enn issue. Zezi Kris dir, kan mo'nn anvway zot, regard sa. Kan mo'nn anvway zot de a de, kouma linn fer li. Eski zot manke? Tann sa fraz la, frer. Tann sa fraz la, frer e ser. Eski zot inn manke? Get le path de la benediksion materyel. Manke, manke. Mank larzan, mank manze. Sa li pe koze la. Eski to'nn manke, kan mo'nn anvway twa? Zordi, nou ena boukou, boukou letid, boukou, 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 boukou exortasion a donn kikenn ki finansierman broke. Donn to ladim, donn lofrann, et cetera, et cetera. Li vre, li enn issue. Li vre, li enn issue, hein. Mo pa deny sela. Me regard seki Zezi Kris dir, mo'nn anvway twa, eski to'nn manke? Si to dan sa semin kot inn anvway twa fer le travay, to an plin travay, to pe concern about lezam perdi, labondans se trouv la, la. Labondans se trouv la. Alor, ki arive si enn frer demin vinn get mwa, dir mwa, "Frer Gora, ou kone, mo pe dir ou, mo sitiasion finansier broke. Kel konsey ou donn mwa?" Mo plito pou dir li sa la. Mo plito, mwa, pou dir li sa la. Eski to dan lanvironnman konn Zezi? Eski to ena enn labous ki ouver pou koz de Zezi Kris? Eski to fer sa? Non, non, me mo done, wi, done, wi, se bon, se bon, se bon. Mwa osi mo done. Me se pa linik path, sa. Zezi Kris dir bien, se kan zot inn ale deor, zot inn manke. Non, se pa manke. Mo montre zot enn lot path ankor. Enn lot path, enn lot ale, enn lot veni de labondans, de la prosperite. Mo pe koz la prosperite, hein. Mo pe montre sa zistwar, le royaume de Dieu. Matie 6, li dir nou koumsa, cherche d'abord le royaume. Li pa perdi rwayom la. Grandi li, li pe dir. Grandi li. Focus lor la. Focus lor grandi rwayom la. Pran travay di rwayom la. Et zouvrie di rwayom la. Se seki li pe dir. Cherche d'abord le royaume. Focus le rwayom. E li dir, toutes ces choses, la ena enn lalis li fer. Se bann bien materyel sa, hein, manze, bwar. Sa lepok la, ti ena bil televizion, bil CEB pou peye, ti pou azout sa ladan. Ou trouve? Si ti ena lesans pou aste, ti pou azout sa ladan. Ou trouve? Li koz bann basic need, manze, bwar, labiyman, et cetera. Mo pe koz la, oh, Matie 6 la. Donk, ou trouve ki labenediksion materyel, ki nou anvi et alez materyelman, li trouv dan done, se sir, donnez, vous sera donné, et cetera, li vre. Me nou pa kapav pres enn bout Labib. Nou pa kapav pran enn sel trans, nou ale. Levanzelizasion, mo frer, mo ser. Levanzelizasion. Mo'nn konn bann moman tre dir dan lavi finansierman. Me mo dir zot enn zafer, se sa ki rann mwa alez. Se sa ki rann mwa alez. Pa mo travay, pa otre soz. Se sa ki rann mwa alez. Mo'nn fer tou seki kapav fer dan lavi, me mo'nn met bien, bien lanfaz lor sa kote, aport laparol de Die. Debout dan kwin lari, pandan dezane, hein, pandan dezane, 10, 15 an, plis ki sa. Tou le merkredi, tou le vandredi, avan reynion koumanse, debout lor sime, donn bann dimoun bann feye. Ena ki zet dan mo figir, ena ki kraz dan mo figir. So, anyway, c'est le coût, c'est le prix à payer. Me mo'nn trouv mwa levanzelizasion plin mo vant. Eski to'nn manke, Gora? Non. Non pa. Donk, nou trouve li enn komannman. Ne pa obeir sa komannman la, li osi grav ki tou lezot komannman. Lakondanasion, petet nou pa'nn realiz li, zot inn deor, la kot ena grinsman de dan e de pler. Zot kone kot sa plas la trouve, zot? Wi? Zot inn deor, kot ena grinsman de dan e de pler. E ki so tor, li pa'nn pres Levanzil. Non, nou pa pez sa dan balans. Non, non, non. Nou enn church goers, kouma nou dir. Mo donn enn lot rezon ankor, not rezon, pou li desann not fason, li, hein. Ki solda ki anbaras li de zafer de lavi? Ki solda ki gagn traka, kot pou gagn linz, kot pou gagn manze? Non, sa anbaras li de soz de lavi. Ki solda? Me solda, se ki pe travay. Solda ki pe defann enn rwayom, pe defann enn rwayom, pe defann enn ideolozi. Mo lor koltar, mo pe defann, solda pa res dan lakaz, hein. Solda, li lor koltar, li pe met lord deor la. Bann ki pe dezobeir, solda deor la, bann lapolis deor la. Solda dan travay. E pou li desann not manier, pou fer konpran, c'est le path, c'est le chemin, c'est la venue, c'est l'allée où se trouve la bénédiction. Tu vois? Où se trouve la bénédiction. Ki nou apel benediksion materyel. Kwaki blessing, li pa link ek materyel selman. Blessing, ena boukou zafer apel blessing. Boukou lezot zafer apel blessing. Mersi, Zezi. Zot kone enn verse dan Som 81, mo pa kone kouma dimoun pran li. Me sak dimoun kapav pran li selon so revelasion. Tu vois? Dayer, Pier dir sa, pena okenn verse Labib ki ena enn sel linterpretasion. Tou bann verse biblik, tou laparol de Die, li size a la revelasion. En lisant cela, Som 81, mo pe lir, li dir, "Ouvre ta bouche et je la remplirai. Ouvre ta bouche et je la remplirai." Mo dir, "Wow! Regard sa enn ti kou." Me sa ki Bondie dir mwa, Agora, ouver to labous a to vwazin, rakont li Zezi Kris. Ouver to labous avek to milie kot to trouv twa, kot to bann dimoun. Ouver to labous. Il me semble pou mwa, Die dir mwa sa. Ouvre ta bouche et je la remplirai. E kan zot lir li dan sa kontex Som 81 la, mo pa pe lir li, le verse 11, nou trouve li pe koz lobeisans laba. Dan se kontex, li pe koz lobeisans. Relir li lakaz, gete. Pe koz lobeisans. E mo pe koz lobeisans dan enn komannman ki apel ale partou lemond. Prese labonn nouvel a tout lakreasion. Ale partou lemond. Nou bann anvwaye, nou. Zot kone mintnan, kouma set om, li prezant bann andikap, li dir, vwala, mo kone enn dimoun ki dir, ki pa toler careless, travay careless, kouma nou dir, ki pa fer, ki mwasone, et cetera, kot to pa'nn seme, et cetera. Lom rakont sa, so bann febles, so bann argiman. Nou ena enn argiman zordi, nou. Se dimoun pa pou krwar nou. Zot kone sa argiman la, li pa nouvo, sa. Moiz ti viktim de sa. Ah wi, Moiz ti viktim de sa. Letan Die pe anvoy li get Faraon pou al liber lepep, ki li dir? E li pa pou ekout mwa. E li pa pou ekout mwa, sa. Malgre ki li demann le nom de Dieu, Die donn li so nom, et cetera. Die donn li bann mirak pou fer. La, si, li still krwar ki, eben, zisteman, Faraon pa pou ekout li. E se seki, zisteman, zordi, anpes nou fer sa. E, bann la pa pou ekout mwa, la osi, me, bann dimoun la. Non! Mo pena enn manda fer dimoun ekout mwa, mwa. Non, mo pena enn manda pou fer dimoun ekout mwa. Mo ena enn manda pou dir li. Get ladiferans. Mo ena enn manda pou dir li. Dayer, Moiz, kan li fer fas a sa problem la, Faraon pa'nn krwar, hein. Non, Faraon pa'nn krwar. Mem sa 10 eprev ki'nn pase la, eski Faraon krwar? Non, li pa finn swiv zot apre. Li esey ratrap zot kan bann la fini ale. Li enn kot lamer pou anglouti zot, zot konn listwar. Non, li pa'nn krwar. Donk, zame li'nn krwar. Manda pou fer dimoun krwar, mo pena. Mo ena manda pou dir li sa. Mo mandate de Die pou dir li sa. Mo responsab pou dir li sa. Ne pas le faire, ena enn kondanasion. Ena enn kondanasion. Mersi Segner. Zot kone, kan mo get Etienne, par exanp, hein, Etienne, se enn kikenn ki fer enn pli long sermon, mo ti dir sa, fer enn pli long sermon dan Actes des Apôtres. Pli long, pli long ki Pier, hein. Li koumans ek Abraham, li koz ek bann Zwif, zot kiltir, zot relizion, bann la, li deza aware of sa. Long sermon. Konbien konverti apre? Pier fer enn sermon, ankor 3000 konverti. An de batch. Apre, inpe plis ki konverti. Me li so sermon pli long, personn konverti. Kone ki ariv li? Li mor limem. Paradox listwar, li mor limem. Nou pena manda pou fer dimoun krwar. Se seki petet inn dekouraz ou zordi. Rapel ou ki ou pena manda pou fer dimoun krwar ou. Pa ou travay sa. Le Saint-Esprit convaincra en ce qui concerne le péché, la justice. Les li fer so travay. Les li konvink dimoun. Wi, se le Saint-Esprit, se pa mwa. Mo travay, se aport dimoun la laparol de Die. Montre li ki san Zezi Kris, li perdi. Explik li se kwa perdi. Pou lavi, pou leternite. Trouv sa? Tre inportan. E dayer, mo anvi dir sa, zot kone ki, kan Zezi Kris dir koumsa, atann seki Leper inn promet zot, le Saint-Esprit, atann seki Leper inn promet zot, le Saint-Esprit, li pou fer li pou zot la. Atann enn ti moman ankor, atann a Zerizalem, et cetera. Zot konn bien kot mo trouv mwa la, avek lezapot. Atann enn ti moman. Li dir, kan zot gagn le Saint-Esprit, ki zot pou fer? Zot pou mo bann temwin. Donk, si mo konpran, o depar, le don du Saint-Esprit, li ena miltifonksion, hein. Le don du Saint-Esprit ki Bondie donn mwa, li ena miltifonksion, sertennman. Mo pa pou enimer tou bann fonksion du Saint-Esprit. Me, o depar, li dir bien pou to et mo temwin. O depar, se pou et temwin. O depar, se pou et temwin. Alor, suis-je un témoin vremem? Eski mo pe rakont dimoun mo temwagnaz momem? Kone, mo meyer fason rakont dimoun Zezi Kris, mo rakont mo temwagnaz. Ki j'étais, koman Zezi inn transform mwa, mwa enn prev vivan. Vwala, mo les sa lor to leker, à toi de juger. Mo ale, mwa. Semans la, se pa mwa ki fer pouse, hein. Non. Mo pou dir, enn plante, enn aroze, me Die ki fer krwat. Mo frer, mo ser, napa negliz sa komannman, anons la parol de Die o mond. Anons la parol de Die o mond. Napa et timid, napa per. Kouma set om dir, mo'nn per, Segner. Mo'nn per mo dizapwint twa. Mo'nn per mo desevwar twa. Non, mo pou desevwar Bondie, mwa. Mo pena manda fer dimoun krwar, mwa. Mersi, Segner. Les Lesintespri ki dan mo lavi, zordi, so premie manda ki zisteman Kris dir, atann enn ti moman, mo donn twa Lesintespri, pi sa bann disip, e pou to et temwin. Mersi, Zezi. Pou to et temwin. Mo frer, mo ser, nou ena enn rekomandasion de Die. Ou dir mwa, la condamnation pou atas selman a seki rezet, non. A seki rezet Zezi, non. A seki aksepte Zezi Kris, si. Pou ena lakondanasion. Pier dir koumsa, le jugement de Dieu va commencer par la maison de Dieu. Me se kwa sa? Le jugement de Dieu va commencer par la maison de Dieu. Non, non, me se kwa la? Et krwayan, mo kapav et rezete. Pol dir koumsa, mo per atansion, mo et rezete. Oh, Pol, qu'est-ce qui se passe? Li explike ki tret mo lekor dirman, et cetera. Zot kone, met enn lord dan mo lekor, met enn lord dan mo lavi, atansion mo et rezete. Atansion mo et rezete. Lakondanasion, mo frer, mo ser, set om inn trouv li kondane. Mo pe koz de Matie 25, ki nou pran kom baz. Set om inn trouv li kondane. Kondane vremem. Alor, mo krwar ki mo pe koz avek nou tou ki pe ekout mwa zordi de par lemond kanmem. Mo sur lezond, kouma nou dir, tou seki konpran kreol. E non, levanzilizasion, se enn zafer tre, tre inportan. Aport levanzil o mond. Fer konn set bonn nouvel. Nou pa kapav pran lagras de Die an vin. Sa rapel mwa Paster Bertrand. Zot kone enn zour Paster Bertrand dir enn zafer ki mark mwa, hein. Li dir, li ena boukou zafer, me enn parmi ki mark mwa. Mo ti tre pre avek lefrer. Petet zordi personn pa kone kot li ete, me li oke, li oke, frer la. Li dir koumsa, boukou anfan de Die dir, Bondie, to kone, donn mwa sa. E kan mo gagn sa, mo pou fer sa avek. Ler Bondie donn li sa, li pa fer sa avek, li fer enn lot zafer ek sa. Li misuse, li mal servi lagras de Die. Segner, donn mwa sa. Kan to donn mwa sa, mo pou fer sa ek sa. E kan li gagn sa, sa se le paster Bertrand ki dir sa. Kan li gagn sa, li pa fer sa ek sa, li fer enn lot zafer avek sa. Li misuse lagras de Die. Non, mo frer, mo ser, aret misuse lagras de Die. Aret misuse lagras de Die. Enn gras sa. Bondie apel twa, donn twa enn talan. To konn ki gras sa? Bondie apel twa, donn twa enn talan. Enn gras sa. Pa misuse li. Frer Bertrand ena rezon, hein. Li ena rezon. Kwake li ti koz set gras dan enn lot dimansion, me mo'nn mingle sa avek le mesaz de se matin. Me mersi Seigneur pou le frer. Mersi Zezi. God's gift. Die apel twa, donn twa enn talan. To form parti enn lelit la. To form parti enn lelit la. Bon, li dir bien, mo pa'nn fer partizan, mo donn enn sink parski so kapasite le sink, lot la so kapasite. Trouve, se seki mo kontan ek Bondie, li get to kapasite. Li pa'nn amenn milion dimoun a Kris, hein. Non, pa'nn amenn milion dimoun a Kris. Non, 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 non. Mo rapel enn temwagnaz dan lavi de paster Yonggi Cho. Mo krwar enn zenn fi ki al aport li levanzil. Alor, anou dir sa zenn fi la, li donn levanzil a enn sel personn, o paster Cho de la Corée. E what next? Le paster Cho inn amenn par milion. To trouve? Mo pa sipoze konverti lemond, mwa. Mo pa sipoze konverti, non, mo pa konverti personn, premierman. Mo pa port laparol de Die o mond. Me a seki mo kapav. A seki mo kapav. A seki mo zwenn. A seki dan mo lanvironnman. A seki, ena dimoun kouma le frer ti dir lafwa dernier, mo pa pou dir kisannla dir sa, me si zot ekout le mesaz, zot pou trouve. Ena dimoun per pou dir sa. Wi. Li per pou dir li enn kretien, li pa le konfes li enn kretien. Non. Non, li pa le konfes li enn kretien. Li per. To per kwa la? Non, to per kwa la? Non, mo frer, mo ser. Non, mo frer, mo ser. Ena dimoun per, per pou dir sa, wi, per. Me li malere, li malere. E li pa kone ki antan kretien, kondanasion pe atann li, hein. Li pa kone ki antan ke kretien, li paret ki mo pe dir kiksoz blasfematwar la. Me mo ena laparol de Die pou montre zot sa. Mo'nn koumanse par dir zot, vwala. Trouve? Set om, so tor, se li'nn gard talan la kasiet. To travay dan gouvernman, to travay whatever kot to travay. To milie bizin kone to enn kretien. Parski, kouma le frer ti dir lafwa dernier, dimoun de lezot lafwa, zot pa per, hein? Mo pena nanye kont zot lafwa, me zot pa per pou afise, afise, mo apartenir a tel lafwa. Non, zot pa per. Me sa fer ont kanmem le kretien. Pa oz dir. To dan mision, twa. To dan mision. So what? Mo dan mision, so what? Trouve? So what? Le frer ti ena rezon pou dir sa. Mersi Seigneur. La pa pran lagras de Die an vin, nou. La pa pran lagras de Die an vin. Mersi Zezi. Mersi Zezi. To kone, kan mo realiz ki vedir et kretien. Mo pa enn dimoun ki ena gran ledikasion, mwa. Mo pa enn dimoun ki fer PhD, BSc, whatever, mwa. Mo enn dimoun ordiner. Mo ena enn ti ledikasion inpe kraz-kraze, kouma nou dir. Me kan mo get bann sipoze wise, bann sipoze PhD, bann sipoze gran kor, kouma nou dir. Seki mo kone, zot pa kone. Kel gras! Mo'nn dekouver Zezi Kris, hein. Ah wi, mo'nn dekouver Zezi Kris, ki e le Seigneur, ki e le Sauveur, ki e Die, ki sera mon juge enn zour. Enn zour, mo pe koze ek enn kamarad, li dir mwa, to kone, j'ai rien à faire avec Jésus. Mo dir li, ok, c'est bon. Me rapel twa, enn zour, li pou to ziz. Li dir mwa, non, non, non. Mo dir li, si. Die inn etabli ziz de vivan e de mor, Zezi Kris. Li pou enn ziz. Pa dir li pou enn ziz, li enn ziz. Trouve, konn Zezi, pou mwa, se enn trezor inestimab. Inestimab. Mintnan, konn enn trezor koumsa e kasiet sa o zot, si ou aste enn BM, mo krwar ouver garaz, ou ras tou laport ki ena, montre dimoun aste enn BM. Se bizar, hein? Ou aste enn BM, kan ou roule, ou pou bes vit la. Fer kone ou ki ladan. Montre. Me avoir enn trezor kouma Zezi Kri, kasiet sa, kasiet sa, per, non, enn erer. E nou bliye pa ena kondanasion pou sa. Mo kontan enn zour, sel fraz mo pe atann enn zour, hein. Hope so ki mo worth de sa. Bon e fidel serviter. Ant dan lazwa de ton met. Bon e fidel serviter. Mo krwar mo pe work towards pou gagn zisteman set fraz de la par de mon Seigneur. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Zot kone zordi, le krwayan, legliz, legliz de Zezi Kri, legliz worldwide, pe atann bann mirak ki ti arive dan lepok de Zak dezapot. Dayer, nou tou dir ki lavi nou ete zordi, se enn continuous de Zak dezapot. Se enn kontinwite. Nou pe atann sa. Me kifer mo anvi gagn rezilta ki bann-la inn gagne, me mo pa le fer travay ki bann-la inn fer? Li paret komik la, hein? Mo anvi gagn rezilta ki bann-la inn gagne primitivman, bann apot, enn predikasion 3000 dimoun konverti, enn predikasion 5000 dimoun konverti, et cetera, et cetera. Zot konn inpe listwar. Lapot Pol dir, dan 2 an, li evanzeliz enn kontinan, papa, enn kontinan, san loto, san motosiklet, san drone, whatever, hein? Li konverti, li pa konverti, me li aport laparol de Die a enn kontinan, right? Mo anvi gagn sa bann rezilta la. Me mo pa le fer travay ki zot inn fer, get ki Labib dir nou. Mo pran enn sinp sekans de Labib. Actes des Apôtres, chapitre 5, verset 28, dir nou koumsa, bann-la inn ranpli Zerizalem de zot lansegnman. Ha, ha. Bann-la inn ranpli Zerizalem de zot lansegnman. Ou inn ranpli enn lavil kouma Zerizalem avek lansegnman de Zezi Kri. Ki bann gran pret pe trakase, hein. Me mintnan, kan bann-la gagn sa bann sikse zot gagne la, be, ne sois pas étonné, hein. Si ou anvi mem sikse, be, do the same job. Ranpli ou lavi avek laparol de Die, avek lansegnman de Zezi. Ranpli. Trouve, nou anvi pas kat sime, nou anvi fer sime kourt. Trouve? To anvi beni materyelman, done. Non, il n'y a pas que donner. Il n'y a pas que donner. Donner forme partie de. C'est vrai, donnez, il vous sera donné. On versera dans votre sein une bonne mesure, serrée, secouée, qui déborde. C'est vrai. Me kifer to pran Labib an parti? Cherche d'abord le royaume, to gagn tou. Mo'nn anvway twa, to manke? Non, to pa manke. Mersi Zezi. Enn lot kiksoz ki fer mwa interese pou se matin, mo vremem concern about zisteman lezam perdi. Lezam perdi. Trouve? Lezam perdi. Ki nou pe fer pou zot? Regard sa. Mo sit enn fraz, à vous de voir. Hein, mo sit fraz la, e parski mo kone Lesintespri kot ou la. Mo kone Lesintespri akote ar ou la. Si ou pa enn kretien, li akote petet avek ou. Si ou enn kretien, li dan ou. Pou rapel ou seki mo pou dir ou la, la. Mo pou dir ou bien, bien, bien for, enn fraz bien sinp. Dieu a tant aimé le monde. Hein? Die kontan lemond. Pa pe koz batiman, pier, non, li pe koz dimoun la. Dimoun dan lemond. Dieu a tant aimé le monde. Me kouma twa, to kapav pa kontan lemond, twa? Kontan seki Bondie kontan. Si to kontan lemond, to pou dir li, hein. Si to kontan to vwazin ki pa konn laparol de Die, Dieu a tant aimé le monde. Die kontan to vwazin, li. Me twa, to priv twa pou dir vwazin la ki le salut trouve en Jésus-Christ, be, to pa kontan seki Bondie kontan la. Non, to pa kontan seki Bondie kontan la. Trouve? Non, aprann kontan seki Bondie kontan. Interoz Bondie, demann li, Seigneur, kisannla to kontan? Lemond. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils. Li pa zis kontan, hein. Li'nn akt, li'nn akt, li'nn done. Li'nn donn son Fils unique. Afin que quiconque croit, li dir, n'a pas périr, mais ait la vie éternelle. Remark Zezi Kri dir enn zafer, to renie mwa, mo renie twa. To konfes mwa, mo konfes twa. Parfwa ou poz kestion, be, Segner, to'nn koz ek Leper pou mwa, be, twa to'nn koz mwin ek lezot. Twa to'nn koz mwin ek lezot. Dan lamezir to koz mwin ek lezot, mo pou koz ek Leper pou twa. E pa zis Leper mo pou koze, hein. Li dir mo pou koz ek bann anz pou twa. Bann anz, li donn bann lord, ek Leper, li koz de bon pou twa. To anvi ki Zezi Kris koz pou twa avek Leper? Be, koz ek lezot. Non, sa la to pale. Sa la to gard to ran. Sa la to gard to idantite. To per persekision. Non, to per persekision. Persekision form parti manda la, sa. Form parti manda la. Me selman, to pa persekit dimoun. Sa se vre. To bizin enn sazes kouma fer li. Kan fer li. Avek kisannla fer li. Ki bizin dir li. Vre? Par mank de sazes, ena dimoun aste persekision, hein. Par mank de sazes, ena dimoun aste persekision. Kwaki persekision form parti manda la, me ena pa pe gagn li akoz manda la, ena pe gagn li akoz linn aste. Li dir kiksoz rubbish, hein. Non, pa ofans personn. Pa bouzi personn. Kone Zezi Kris pa konparab sa. Aret konpare. Non, li pa konparab. To pa kapav konpar lor ar dibwa. To pa kapav konpar lor ar sarbon. Aret konpare. Konn prezant Zezi Kris. Si to pa kone, demann to paster, li pou ansegn twa kouma fer sa. Le paster, li la pou ansegn twa kouma fer sa. Trouve? Non, pa konpare. La, to pou aste persekision, la. Non, Lekris, li pa konparab. Lekris, seki mo prezant twa, à prendre ou à laisser. Vwala. Vwala filozofi la. Lekris, seki mo prezant twa, Lekris. À toi de prendre ou de laisser. Mo pa obliz twa. Trouve? Mo prezant twa Lekris. Mersi Segner. Napa per pou deklar ou lafwa. Parfwa lapot Pier dir sa. Defann to lafwa. Pa per. To dan mision. So what? Mision la, se kwa sa? Ena dimoun mo kone afiz zot ofisielman det sorsie, hein. Mo konn dimoun, mo konn enn kamarad ki ofisielman li afiz li, dir mwa non. Mwa kikenn ki, mwa enn geriser. Li apel sa koumsa. Li enn geriser. E nou kone, bon, osi, enn geriser, se kwa? Dimoun pa per pou dir li enn sorsie. Trouve? Me twa, to per pou dir li enn kretien? Non, do, nou pe zwe la. Nou pe zwe. Mo frer, mo ser, Levanzil, li bien inportan. Dernie komannman Zezi Kris done, al dan lemond antie. Bon, mo pa pe kapav al dan lemond antie, me omwin, at least, mo fer seki mo kapav. Omwin, mo fer seki mo kapav. Mo fer seki mo kapav. Mersi Zezi. Eski mo pou obeir oubien pa? Non, pe pa obeir sa komannman la, li grav, hein? So kondanasion, li parey bann payin la. Se seki mo trouve dan Matie 25. Kouma nou lir. Mersi Zezi. Aret etidie bann formil de sikse. E la, to entangle, kouma Angle dir, to maye dan tou kalite formil, 10 pwin pou kapav reisi, 20 pwin pou reisi. Mo bros enn tablo de 15 pwin pou reisi, 3 semenn detid pou reisi. Kot sa, sa, sa? Ah, aret, aret entangle, kouma li dir. Aret may twa ladan. Trouve? Aret kas latet ar kouma reisi. Le sikse trouv lor sa path la. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Seminar, se bon, se bon. Li grandi twa, seminar. Me, si mo pas mo letan, pa kone mwa. Lemond pe mor touzour. Lemond pe mor touzour, hein. Zot kone toultan ki fer mo koumsa, e mo'nn fer boukou lanterman dan mo lavi, mo'nn fer boukou lanterman, boukou lanterman. Tou sort kalite dimoun, tou sort kalite laz, mo ti dir sa, tou sort kalite laz, mo'nn anter bann dimoun. E kan mo pase lor sime, la ena konfinnman, pa kapav roule, me kan mo roule lor sime, mo tann serkey pe ale, mo premie kestion, Segner, eski sa dimoun la konn twa? Sa mo premie kestion. Si li pa konn twa, mo kone kot li pe ale. Me selman, deziem kestion mo poze, kot mo responsabilite ladan, mwa? Bon, li pa res kot mwa, Segner. Li sorti Flacq, sa la. La, mo safe. Petet mo safe. Me li sorti dan mo landrwa, kikenn ki mo kone sa, problem la pou mwa la. Segner, li pa konn twa. E kot mo responsabilite, eski mo bizin dir li? Non, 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 trouve? Mo ena responsabilite. Mo krwar ki bann letid de la parole de Dieu tre profon, li bon, hein. Li bon, mo fer li, mwa. Mo koz lafwa, mo koz done, mo koz priye, mo koz lezenn, tou sort size mo koze. Me sa size la, mo frer, mo ser, mo onet avek ou. Si mo gete momem dan 52 semenn ki ena dan enn an, komie fwa mo motiv lepep pou anons Levanzil, bien tigit. Mo pe revwar momem, mo pe repanti momem. Li ti bizin mesaz toulezour, sa. Li ti bizin mesaz toulezour, sa. Ale prese labonn nouvel. Fann sa mesaz la, kouma bann la inn fer li. Zot inn plin, bann pret dir, zot inn plin Zerizalem ar sa. Ar zot doktrinn de Zezi la, la. Zot inn plin, tou lakaz konn sa. Tou dimoun konn sa. Right? Bann la inn plin sa. Ou anvi gagn sikse de bann apot primitif? Do the same job. Fer mem travay. Mo frer, mo ser, mo krwar nou tou nou la, nou bizin repanti devan Die a se size. A se size. Trouve? Ale partou lemond, se enn komannman sa. Kouma Leper inn anvoy mwa, mo inn anvoy twa. Mo inn anvoye mwa. Mo inn anvoye. Non, defokaliz twa lor kouma mo kapav reisi, kouma mo kapav beni, kouma mo kapav fer lesoz marse, mo lantrepriz. Aret fokis lor la. Vanite sa, hein? Vanite sa. Zordi ki pou fer avek rises? Kan ou fini, met to dan garaz dormi. Pou fer. Pa gagn drwa sorti. Dimans zordi, pa gagn drwa sorti. Samdi, mo pa mo zour, pa mo alfabe, pa gagn drwa sorti. Trouve? Sa pou dir, ou dir mwa, pou kelke tan la. Mo anvi dir ou boukou zafer. Mo anvi dir ou boukou zafer. Se pa le moman. Trouve? Non, lezam perdi. Lezam perdi. Mo les sa lor leker se matin, frer e ser, avek enn gran, gro lapenn. Avek enn gro lapenn, vre. Les nou pans a se mesaz de Levanzil. Kouma kikenn ti dir enn fwa, to kone Levanzil, an 30 segonn prese sa, an 30 segonn. Wi, an 30 segonn. Se kwa Levanzil? Se kwa labonn nouvel? Kris inn mor pou twa, to krwar ladan, to gagn lavi eternel. Pa lesiel, hein. Non, me lavi eternel. Li pa dir okenn plas pou gagn lesiel. Pou gagn lavi eternel. To gagn le royaume de Dieu. Sa se bann verite. Alor, vwala se matin, frer e ser, pou enn dimans matin, mo krwar mo'nn abord enn size tre interesan, e mo pa'nn vreman dir, bon, se fini ankor, se lane prosenn. Non, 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 on ne sait pas, selon l'inspiration, kouma Die pou diriz mwa ladan. Me et lor sime, et lor sime, et dan le job, to pa pou manke, hein. To problem finans, to anvi kone kouma sanz sa? Pres Levanzil. Pres Levanzil. Vwala kouma to rezoud to problem finans. Pres Levanzil. To pena travay, to anvi gagn travay, lapriyer li vre. Lapriyer li vre, to priye, to pou gagn travay. Me pres Levanzil. Ah wi, pres Levanzil. Zezi Kris dir, mo'nn anvoy twa, eski to'nn manke? Bon, pou to pa manke, to bizin gagn travay. Rod enn kikenn, enn kretien ki pe rod enn anplwa. Paster, priye pou mwa, mo bizin enn anplwa. Wi, mo frer, mo bizin priye pou twa, se vre. Mo pa pou deny ladan, mo priye pou twa. Me ena lot fason a gagn li. Se pres Levanzil. To pa pou manke, to pa pou manke. Pou to pa manke, to bizin travay. Pou to pa manke, to bizin larzan. Vwala. Mo anvi dir zot mersi de m'avoir écouté et merci de partaz se mesaz. Poste li lor zot post. Hein, li prezan lor YouTube osi, hein. Poste li, eparpiy li, fann li. Les dimoun ekout sa mesaz la, li tre inportan. Pa parski mwa mo'nn pres sa, hein. Non, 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 non. Parski se lavolonte de Die nou ekout sa se matin. Mo dir zot mersi, bonn zourne, bon dimans, bon apeti a seki pe al dezene, e a zedi. Zedi, mo pou refer enn live a 8 er. Ok? Mersi boukou.